Aamma massakkut atuffatilaassavakkit. Taalliama ilaanni ateqartumik Ilerfiarneq. Taanna 1964-imi taalliarisimavara. Imaq ilaanni mallingaartaraq. Ilaanni atorsaalluni. Sapaatip sianerani paarutereersut ilerfiup tungaanut ingerlavugut ataatagalu. Eqqatsinni aasaq nipaappoq anorlerani. Samma imarsuaq qilliimmisaarpoq atorsaalluni. Unippugut saanni ilerfit. Oqanngilagut. Tarnittali qinngorpiaani silarsuup mingutsinngisaani oqaatsillu pallinngisaanni timerput ataasiuvoq. Ilerfik nunaanni nipaaqaaq akornanni sanningasut. Inuunermi eqqissinissaq tamatta ujartueqarput. Illerfitta naqqani ippoq sanningasullu ataani. Nakkuppagut marluk ilerfit nipaalluta. Ataatap timaalu nukittooq. Peqivivoq soorlu ujaqqat artornangaartut uiinut ersukkiussuunneqartut. Takorlooqqilerpaami maanna ernini marluk qangaammat imarsuup toqussimasai. Taamani aasaavoq aamma ullumitut. Imarsuaq qilliimmisaarpoq ullumisut. Imarsuaq taannarpiaasoq inuunerpit toqqavigaa. Meeraanini ima maliisa kissumiarsimavaatsit. Ilaanni tunilluartaqaatit immap ilaanni tunissanatit. Ilaanni atorsaallaraasooq saamarpaluttoq angallavigaat. Ilaannilu mallit nukiisa artorsangaartittaraatsit. Tamakku kiinnanni aniinnisumi allassimapput tamarmik. Isaattarpai immap pisuussutini nuannaarutissilluni. Imarsuaq arsaarisarpoq apeqquteqaqqaarani. Immallu saamarpaluttut sunaaffa erninnik arsaassavaatit. Taamani aasaasoq aamma ullumitut. Imarsuaq qilliimmisaartoq ullumisut. Ernippit marluk timaat immamit qaqinneqarput. Pisuussutitit isumalluutitillu immap tigugatit takugakkit. Ujaqqanik tuusintilinnik ersukkiaavutit soorlu. Oqaluffiullu siarni naggammik kasuttarpalutsillugit. Sioqqat toralermata ilivernut eqillugu assaap paninnguavit niaqqut ukuppat. Sioqqallu tuttarnerat ilivernut anguikkatut uummamut kappussatut sakissanni annernangaartillugit. Isinnik imerlaarsilersartunik nakkuppatit naggammik annaasatit. Maannalu sanningasulli ataanni qeqarpugut taakku ilerfissat saanni. Taataama kiinaa aniinnisoq soorlu utoqqalingaalersoq aamma. Kiinaanilu qullunnerit taarneranni artornartut naapittagai isigaakka. Peqippoq qajassuangaarlunilu naasortat nutaat ilivai sanningasullu ataanut. Ilunnilu kuussui ammartut soorlu sakissakka sissorlugit. Qulliillu isinnik ulikkaarisut ersakkut kuuppalulerput noqinneq ajornarlutik. Ingerlamut kiisa ingerlavugut nipaaqaluta. Eqqatsinni aasaringaarpoq anorlerani. Samma imarsuaq qilliimmisaartoq oqassanata isigaarput. Imarsuaq paasinngisarput. Tassa taallia taanna puigunaatsoq itisooq. Misigissutsinillu attuisorujussuaq. Suna tunngavigalugu taalliarisimaviuk? Tassa una tunngaviuvoq oqarpunga 1964-imi taalliarisimallugu. Taava 1956-imi aggustimi realskolemi atuartuullunga. Kujamukaqqammersunga Nalunaarfigineqarpunga nukakka marluk taavalu qaniginerpaasakka ilaquttakka allat katillugit arfineq-pingasut immakkut ajunaarsimasut. Taamanikkut tusaqqaarakku Ilinniarfissuup rektoriata Kalerrik Qaarmak soorlu uppeerpianngikkaluarlugu aatsaat kingornatigut pulaajartorpoq annernarnera. Taava 1964-imi Islandimi upernaakkut Vismannip qeqertaani aalisakkanik suliffissuarmi Sisimiunukarnissannut katersinialullunga sulisartuullunga pisuttuarninni. Qaqqajunnanngoqqaani ima nuillugu anersaannguartoq silagissuaq. Taava taassuma anersaat tikeriarmanga ilaa taakku qitanngutikka eqqaallugit. Taava tassani Qaqqajunnannguami uanga pappiarannik assileqartuartarama anersaat tikeriataartarmanga. Taava tassani Qaqqajunnannguami taalliaraara. Uulitsiannguaq. Islandimi ilinniartuullutit taamani? Joo, universitetimi. Katersillutit. Universitetimi. Universitetiali ukigama Islandimiutut ilinniarlunga aammalu atuakkiortaasiat oqaluttuarisaanerat allallu atuarlugit. Naammassillutit taava angerlarputit. Joo. Taamani. Akiliuneqartanngikkallarmat aamma. Taava nammineq katersiluaqqaarlunga Sisimiunukarniassagama. Fabrikkimi suleqqaarama. Ja. Qimappallaartinnagu taanna. Taallaq imaat. Inuusuttuarakassiullutit tusaqqaarsimavat. Qassinik ukioqarlutit taamani 56-imi tusaqqaarpiuk? 18 missaani, 18-ileeqqammerlunga. Taanna ajunaarneq tusaqqaarpoq. Taava kisianni tassa uani kaavittuarsimavoq immaqa qarasaaqqanni taanna eqqaamasaq taavalu qaqqajunneq qaaneq qeqeriarama imarlu nuillugu. Tassa taava. Taava anersaat tikeriataarpaanga. Qanoq oqaasertiliussanerlugu una uanga pingaaruteqartittarakku sumiluunniit artornartumik naapitaqaraangama. Taanna artornartoq qaangerniarlugu. Taalliornikkut. Taalliariaangakku taava soorlu oqiliallatut misigisara. Tassa ukiut arfineq-pingasut qaangiuttut aatsaat taava taalliarisimavat. Ima taamanikkut ilerfiarnermik ateqarpoq. Nuumminngaanniit Sisimiunut ilerfiaqataajartorpit? Aa, ilerfiaqataanngilanga kisianni. Kingusinnerusukkut. Kisianni nalunngilara qanoq ingerlasimanersoq ilaa. Aa. Tamaasa tusarsimavatit. Suu, suu. Ingerlaneq. Taava artornarpallaannginnerusumik massakkut nuulaariarutta. Aamma allamik taalliorsimavutit ateqartoq Anaanaq Kalaaleq. Tassa taanna Anaanaq Kalaaleq soorunami siullermik anaanannut uanga. Kisiannili anaananut ilissinnut tamanut kalaallinut. Kalaallinut. Ataqqinninniutitut. Aa. Suliarisimavara. Tusalaariartigu aamma. Taava ateqarpoq Anaanaq Kalaaleq. Anaanaq qitornaq perorsakkatit qimallutit aallarumaarput. Pisuussutit erliginerpaasatit tamarmik siammarumaarput. Anaanap tamanna atortarmagu nalunngilat aamma atussallugu. Qitornammi uummappit killingani tusaasarpat uummaleraangat. Sakissanni uummappit tillernera qitornanni tillileraangat. Qanoq misigissuseqartartutit nalunngilat illit anaanaagavit. Kingorna qitornaq inunngorluni saninni ungaartuleraangat timit qasusoq pilluaammerluni oqillisutut iligaangat. Qitornavit saani eqqarsaatitit inorpaat oqaatsimik taassallugit. Qitornatit makku perorsarpatit nunarsuup avannarpiaani. Sunik tamanik pissaqaqqullugit tumanngusaraatit ilaanni. Tamakkua kappiasussanatit atorpatit illit anaanaagavit. Nunanni sulissussisuusut ilaat ataqqinagaarumasarput. Naammassigatillu suaartaatigaat taakkarlugu pilliutertik. Qassilli pingaartutut eqqaamavaat. Anaanat nunatsinni pilliutaat. Anaana kalaaleq oqassanatit angerlarsimaffipparaat. Tamaasa ileqqaarniartarlugit nunarput tamaat nammattarpat. Qitornallu illit timerpit ilaa perorpat nunannut tunissutigaat. Qitornatik maanna perorsimasut nunanni siammarsimapput. Timit uummatillu utoqqalisut kiserngoruteqqissimapput. Anaanap tamanna atortarmagu sapinngilat aamma atussallugu. Anaanaga uummappit tillernera tusaavara ullumi aamma. Uanni inuunerpit sarfarnera paneeqqanni sarfarpoq aamma. Inuunerit taama naassaanngitsumik tillerpoq nunatsinni uummatit. Assut nuannerpoq taalla soorlu inuunermik ingerlatitseqqittarmata ilaa anaanavit soorlu erngutaa. Tassami ila una uani pivara, anaanatsinni pinngorpugut taava uagullu pinngortitagut aamma taanna orpik taamaalilluni avalequtitaartorluni naajartoq. Imaattoq. Tassa aallartissimavutit naak meeraq naap iluaniinneraninngaanniit. Taavalu ernguttat ingerlatitseqqinnissaanut inuunermut. Ullumi aamma una uani oqaatigaara ila, uagut angutit nalunngisagut killeqaqqaat arnanut tunngatillugu. Uagut ilissi anaanat naartunissinni, naartulernissinni qamani malugigaangassigit. Qanoq eqqarsaateqartartusi uagut angutaasugut oqaatsitta inerpaat. Tassami. Oqaloqatigiissutiginngikkaanni, oqaluttuarinngikkaannilu. Kisianni tassa ila imaannaanngitsorujussuugami aamma naartullunilu meerartaarneq arnamut pingaartumik timikkut tarnikkullu. Una ilanngullugu apeqqutigilaarlara tassunga tunngavallaanngikkaluarpoq taallarpiamut. Kisianni Danmarkimiissimavutit aamma ukiorpaaluit. 71-imilu inuusuttunnguullutit Folketingimut aamma qinigaagavit. Qanoq taamani misigisimavit? Atungaami oqaatigissagukku, Folketingimut qinigaasuni eqqumiinnarpaajugunarpunga. Taamanikkut Nuumminngaanniit Sisimiut tungaanut ingerlallunga tusarpara diskomut ilaallunga Folketingimut qinigaallungagooq. Taavalu kafitsimi inissaqanngimmat dækspassageeriullunga. Folketingimut qinigaasut immaqa dækspassageertatuaraannga uanga taavani. Tassami nuannerpoq tusaqqaarlugu aappaatigulli eqqarsaatigilaarlugu aamma inuusukannerluni mersernartutut aamma tiguara ila. Kisianni tassa soqutiginnilluarlutit suliani ingerlatsivut taama. Aammalu taamanikkut una allaassutigaa, Folketingiliartunut allanut sanilliullugu immaqa allaassutigaa imaattoq. Taamanikkut Danmarkimi qinersinermi talerpillugit saamerlillutik naligiippallaarnerata kinguneranik ila. Uanga oqimaaloqutanngoramik aalajangiisussanngorlungalu kikkut naalakkersuisuppat. Taavalu naalakkersuisut aqagu uppitissavakka imaluunniit aqagu uppitissanngilakkit ilaa tamakku. Taavalu ullut tamaasa naalakkersuisunut statsministerikkunut ataatsimiigiartitaajuarlunga ugguuna samaarpisigut. Taava soorunami kisianni akeqanngitsumik aamma ikiuuttoqarsinnaanngimmat ilaa taava. Illuatungaatigut piumasaqarfigisarpakka. Aqagu illersussavassi kisianni illuatungaatigut Kalaallit Nunaanni illussi amerlatigisut sananeqarnissaat neriorsuutigisinnaagukku taava aqagu illersuerumaarpakka soorlu taamatut politikki tassa taamaakkami. Politikkerluarlutik taamani, ja. Politikki taamaakkami. Suna tamarmi illuatungaatigut akeqartarami. Tassa nuannerpallaartanngikkaluarpoq kisianni tassa politikki pissusia taamaappoq. Maqaasisarpiuk massakkut? Suu. Nå, ajunngilaq. Tullia taava tikiinnarniartigu. Namminersornerulerneq massakkut ukiut 15 ingerlareerpoq. Illillu taamani siuttuni ilaavutit aallartimmat. Maannakkut ingerlaasaa qanoq igaajuk? Isumaqarpunga namminersornerulerumalluta isummersimanerput isuma tunngavimmigut pitsaasuusoq aammalu isumaqarpunga inuiaat ullumikkut qangamut sanilliullugu imminut tatigerpasinnerullutillu imminut tutsuigerpasinnerullutillu aammalu ataatsimut isigigaanni imminut piumaffiginerullutik inuulersimanerat nuannaarutigisariaqalerpoq. Tassami siornatigut nunasiaagallaratta ajornanngitsuarakasiuvoq suna ajortoqarpat nunatsinni. Taava nunasialik Danmark akerartussallugu ajornanngitsuarakasiunikuuvoq. Kisianni ullumikkut ila nunagisaq ajortoqarsimappat inuisa sanarfisassaraat. Aa. Tassa ersarippoq. Kisiannimi kalaallit uagut massakkut anersaakkut ingerlanerput qanoq igaajuk? Isumaqarpunga una ajornartorsiutaalaartoq ukiuni makkunanerpiaq soorlu materialismi taama taasagaat ila. Qallikkut tunngasut, aningaasaqarnermut allanut tunngasut, pigisanik. Salliuallaalaartut taavalu itinerusumik anersaakkut sulissuteqarneq tunulliunneqarpallaalaarsimalluni. Imaassinnaavoq ukiut makkua tamanna pisariaqartikkaat kisianni neriuppunga soorlu qangatut anersaakkut itinerusumik suliniarnerit aamma nalunngilara soqutigineqaqisut. Taakkua sallinngoriartorumaartut qallikkut pigissaarneq tamatta soorunami nuannarisarput. Kisianni pingaarnerutinnaveersaagassarput. Taanna pingaarnerutinnaveersaartariaqanngilaq kisianni qamuuna tarnikkut pinngortitaqarsinnaanermi illuatungeqanngikkunik tusiattutut ingerlasussaagami pigissaarneq. Taamaattumik neriuppunga taamatut tarnikkut qamuuna pinngortitaqarsinnaassuseq pigisarput. Aamma saniani pisoqataasinnaappat isumaqarpunga namminersorneruleriartorneq iluamik ingerlassasoq. Naggasiullugulu atualaarniarpat puilasoq pikialaartumik taasarparput, kisianni qulequtaqarpoq nassuiaat ilaa. Suu, tassa taanna taalliortuulluni una imminut apereqqajanartarpoq. Sooruna? Qanoq iliallariarlutit qamanngaanniit anersaap sunneraangatit taalliuleriataartarpit? Aa, nassuiaatissarsiorlugu eqqarsarlunga tassa nassuiaatissatuara unnuat arlaannik 1963-imi Danmarkimi imatut allassimavara. Nassuiaat. Aperissavunga sooq allattartunga. Sooq pitsiortartunga. Sooq taalliortartunga. Taava kuussua qeqqatta innaasigut. Qapulluni kuuttuartoq. Orniuk sikiffiuuk aperiullugu. Suna pillugu-una kuuttuarpit? Imatullu akissagujaatit. Qaqqarsuup matuma qaanut majuarlutit. Tappavanilu nipaattuartumi puilasoq pikialaartoq. Aallakaaviga, imeqarfiga, nukeqarfiga aperissavat. Suna pillugu una puilajuarpa?